Réponse à un acte d'accusation. 2. Suite. Car le mot, qu'on le sache, est un être vivant. La main du songeur vibre et tremble en l'écrivant. La plume, qui d'une aile allonge l'envergure, frémit sur le papier quand sort cette figure. Le mot, le terme, si on ne sait d'où venu, face de l'invisible, aspect de l'inconnu. Créé par qui? Forgé par qui? Jailli de l'ombre? Montant et descendant dans notre tête sombre, trouvant toujours le sens comme l'eau le niveau. Formule des lueurs flottantes du cerveau. Oui, vous tous, comprenez que les mots sont des choses, et l'eau le pêle-mêle au gouffre obscur des proses, où font gronder le verre, orageuse forêt. Du sphinx esprit humain, le mot c'est le secret. Le mot veut, ne veut pas, accourt, fait ou bacchante, s'offre, se donne ou fuit, devant Néron qui chante, ou Charles IX qui rime, il recule à gare. Tel mot est un sourire, et tel autre un regard. De quelque mot profond, toi, mais le disciple, toute force est si bas, le mot pour multiple. Moulé sur le cerveau, vif ou lent, grave ou bref, le creux du crâne humain lui donne son relief. La vieille empreinte reste auprès de la nouvelle. Ce qu'un mot ne sait pas, un autre le révèle. Les mots heurtent le front comme l'eau le récif. Ils fourmillent, ouvrant dans notre esprit pensif des griffes ou des mains, et quelques-uns des ailes, comme en un âtre noir erre des étincelles. Rêveur, triste, joyeux, amer, sinistre, doux, sombre peuple, les mots vont et viennent en nous. Les mots sont les passants mystérieux de l'âme. Chacun d'eux porte une ombre ou secoue une flamme. Chacun d'eux du cerveau regarde une région. Pourquoi? C'est que le mot s'appelle légion. C'est que chacun, selon l'éclair qui le traverse, dans le labeur commun fait une œuvre diverse. C'est que de ce troupeau de signes et de sons, qu'écrivant ou parlant, devant nous nous chassons, naissent les cris, les chants, les soupirs, les harangues. C'est que, présent partout, d'un caché sous les langues, le mot tient sous ses pieds le globe et la servie. Et de même que l'homme et l'animal ou vie, l'âme, clarté d'en haut par le corps possédé, c'est que Dieu fait du mot la bête de l'idée. Le mot fait vibrer tout au fond de nos esprits. Il remue en disant Béatrix, Lycoris, Danteo, Camposanto, Virgilio, Posilip. Dans l'océan pensé, il est le noir polype. Quand un livre jaillit d'Échille ou de Manou, quand Saint-Jean à Patmos écrit sur son genou, on voit parmi leurs vers pleins d'hydres et de striges des mots monstres rampés dans ses œuvres prodiges. Ô main de l'impalpable, ô pouvoir surprenant, mets un mot sur un homme, et l'homme frissonnant sèche et meurt, pénétré par la force profonde. Attache un mot vengeur au flanc de tout un monde, et le monde, entraînant pavois, glaive, échafaud, ses lois, ses mœurs, ses dieux, s'écroule sous le mot. Cette toute-puissance immense sort des bouches. La terre est sous les mots comme un champ sous les mouches. Le mot dévore et rien ne résiste à sa dent, à son haleine, l'âme et la lumière aidant. L'obscure énormité lentement s'exfolie. Il met sa force sombre en ceux que rien ne plie. Qu'attend dans les reins cette syllabe? Non. Tous les grands obstinés, Brutus, Colomb, Zénon, ont ce mot flamboyant qui lui sous leurs paupières. Espérance. Ils en trouvent une bouche de pierre dans l'enclos formidable où les morts ont leur lit. Et voilà que Don Juan pétrifié pâlit. Il fait l'homme arbre, spectre, il fait l'homme statue. Il frappe, il blesse, il marque, il ressuscite, il tue. Nemrod dit guerre. Alors du Gange à l'Ilissus, le fer, l'huile s'en coule. Aimez-vous, dit Jésus. Et ce mot à jamais brille et se réverbère dans le vaste univers, sur tous, sur toi, Tibère, dans les cieux, sur les fleurs, sur l'homme rajeuni,
comme le flamboiement d'amour de l'infini. Quand, au jour où la terre entr'ouvrait sa corolle, le premier homme dit la première parole, le mot né de sa lèvre et que tout entendit, rencontra dans les cieux la lumière et lui dit « Ma sœur, envole-toi, plane, sois éternelle, allume l'astre, emplis à jamais la prunelle, échauffe éther, azur, sphère, globe ardent, éclaire le dehors, j'éclaire le dedans. Tu vas être une vie et je vais être l'autre. Sois la langue de feu, ma sœur, je suis l'apôtre. » Surgis, effare l'ombre, éblouis l'horizon. Sois l'aube, je te voue, car je suis la raison. À toi les yeux, à moi les fronts, ô ma sœur blonde, sous le réseau clarté, tu vas saisir le monde. Avec tes rayons d'or, tu vas lier entre eux les terres, les soleils, les fleurs, les flots vitreux, les champs, les cieux. Et moi, je vais lier les bouches. Et sur l'homme, emporté parmi les sorts farouches, tissé avec 10 fils d'harmonie et de jour, pour prendre tous les cœurs, l'immense toile amour. J'existais avant l'âme. Adam n'est pas mon père. J'étais même avant toi. Tu n'aurais pas pu, lumière, sortir sans moi du gouffre où toi rampes enchaîné. Mon nom est Fiat Lux, et je suis ton aîné. Ouais, tout puissant, tel est le mot. Fou qui s'en joue. Quand l'erreur fait un nœud dans l'homme, il le dénoue. Il est foudre dans l'ombre et ver dans le fruit mûr. Il sort d'une trompette, il tremble sur un mur. Et Balthazar chancelle et Jéricho s'écroule. Il s'incorpore au peuple, étant lui-même foule. Il est vie, esprit, germe, ouragan, vertu, feu. Car le mot, c'est le verbe. Et le verbe, c'est Dieu.